Bore da, a chroeso i'n gwasanaeth o'r foreol weddi. Ein harfer yn Eglwys Dewi Sant yw cadw gŵyl Ddewi ar y Sul agosaf i Fawrth y cyntaf. Felly heddiw yn y podlediadau byddwn yn cadw gŵyl Nawddsant Cymru a Mabsant ein heglwys. Yn ôl llyfr Buchedd Dewi, a ysgrifennwyd gan Rhygyfarch, ar y Sul cyn ei farw, ar ôl iddo ganu'r offeren, pregethu a thraddodi'r fendith, dywedodd Dewi yr ymadrodd hwn. Arglwyddi, frodyr a chwiorydd, byddwch lawen, a chedwch eich ffydd a'ch cred, a gwnewch y pethau bychain a glywsoch ac a welsoch gen i fi. A minnau a gerddaf y ffordd yr aeth ein tadau ni iddi, ac yn iach i chwi. Molwn di, o Dduw ein tadau, uchel wyl o foliant yw, awn i mewn i'th byrth a diolch, Ac offrymwn ebyrth byw, cofion waith dy ddwylo arnom a pham ddiffyn dros ein gwlad. Tithau o'th breswylfa sanctaidd, gwel a derbyn ein mawrhad. Ti a chariad tad a'n ceraist yn yr oesoedd bore draw. O dywallwch i oleuni yn tywynais yn dy law. Cawsom di ym mhob cenhedlaeth fel dy enw gadarniwr. Cysgod gwell na'r bryniau uchel ac na chedir donnau'r môr. Cymi eto dan dy adain a bydd i ni fyr o dan. Tywys di ein tywysogion megis gynt a'th ysbryd glân, ar un cenedl annwyl rodio yn dy ofn oes i oes, gyda'i ffydd yng ngair y cymod, gyda'i hymffrost yn y groes. Gan fod cymaint tordd o dystion o'n cwmpas, gadewch i ninnau fwrw ymaith bob rhwystr a'r pechod sy'n ein maglu mor rhwydd, a rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaeni nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr Hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr Hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brysia ein cynorthwyo, Arglwydd prysura ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oed. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Deuwch canwn i'r Arglwydd, ymlawenhawn yng Nghymraeg ein iachawdwriaeth. Deuwn ger ei fron ef a diolch, canwn yn llafar iddo a salmau. Canys yr Arglwydd sydd Dduw mawr, a brenin y mawr ar yr holl dduwiau. Oblegid yn ei law ef y mae gorddynderau'r ddaear, ac efe biau uchelder y mynyddoedd. Y môr sydd eiddo canys efe a'i gwnaeth, a'i ddwylo a luniodd y sychdir. Deuwch a folwn a syrthiwn i lawr, a gostwng ger bron yr Arglwydd ein gwneuthurwr. Canys efe yw ein Duw ni, a ninnau ei bobl ef a defaid ei borfa. Heddiw os gwrandewch ar ei leferydd, cewch brofi ei nerth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Cadw fi o fyw, canys yr ynot yr ymddiriedaf, fy henaid a wedaist wrth yr Arglwydd, fy Arglwydd ydwyt ti, fy nan nid yw ddim i ti. Ond i'r saint sydd ar y ddaear a'r rhai rhagorol, yn y rhai y mae fy holl hyfrydwch, gofidiau a amlhant i'r rhai a frysiant ar ôl y Duw dieithr. Ei diod offrwm o waed nid offryma fi, ac ni chymeraf ei henwau yn fy ngwefusau. Yr Arglwydd yw'r rhan fy etifeddiaeth i am y ffiol, ti ac yn helu fy nghoelbren, y llinynau a syrthio i mi mewn lleoedd hyfryd. Ie, mae mi etifeddiaeth deg. oeddent y nos. Gosodais yr arglwydd bob amser ger fy mron, am ei fod ar fy nhylaw ni'm hysgogir. Oherwydd hynny llawenychodd fy nghalon, ac ymhyfrydodd fy ngogoniant, fy nghnawd hefyd a orffwys mewn gobaith, canys ni adewi fy enaid yn uffern, ac ni oddefif sanct weled llygredigaeth. Dangos i mi lwybr bywyd, digonolrwydd llawenydd sydd ger dy fron, ar dy fy heulaw y mae digrifwch yn dragywydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Daw'r darlleniad o lyfr y proffwyd Jeremeia, pennod 1, y bedwerydd i'r ddegfed adnod. Galw Jeremeia. Daeth gair yr arglwydd ataf a dweud, Cyn i mi dy lunio yn y groth, fe'th adnabûm, a chyn dy eni, fe'th gysegrais, rhoddais di'n broffwyd i'r cenhedloedd. Dywedais innau, O Arglwydd Dduw, ni wn pa fodd i lefaru oherwydd bachgen wyf fi. Ond dywedodd yr Arglwydd wrthyf, Paid â dweud bachgen wyf fi, oherwydd fe ei at bawb yr anfonaf di atynt, a llefaru pob peth a orchmynnaf i ti. Paid â gofni o'i hachos, oherwydd yr wyf fi gyda thi i'th waredu, medd yr Arglwydd. Yna estynnodd yr Arglwydd ei law a chyffwrdd â'm genau, a dywedodd yr Arglwydd wrthyf, Wele, rhoddais fy ngeiriau yn dy enau. Edrych, fe'th osodais di heddiw dros y cenhedloedd a thros y teyrnasoedd, i ddi wreiddio ac i dynnu i lawr, i ddifetha ac i ddymchwelyd, i adeiladu ac i blannu. Bendigedig fyddo Arglwydd Dduw Israel, canys y fe a ymwelodd ac a brynodd ei bobl, ac a ddyrchafodd iachawdwriaeth nerthol i ni, ynghyd â fydd ei wasanaethwr. Megis y dywedodd trwy enau ei sanctaidd broffwydi, y rhai oedd o ddechreuad y byd, yr anfonaf ef i ni ymwared rhag ein gelynion, ac oddi wrth ddwylo pawb sy ein casáu. Y gwnâi efe drugaredd a'n tadau, ac y cofiai ei sanctaidd gyfamod. Y llw a dyngodd efe wrth ein tad Abraham. A thithau mab Elwyr yn broffwyd i'r goruchaf, canys ti a'i o flaen wyneb yr arglwydd i baratoi ei ffurfedd, ac i roddi gwybodaeth iachawdwriaeth i'w bobl ef, trwy faddeuant o'u pechodau. Oherwydd tiriondeb trugaredd ein Duw, trwy yr hon yr ymwelodd â ni godiad haul o'r uchelder, i roddi llewyrch i'r rhai sydd yn eistedd mewn tywyllwch a chysgod angau, ac i gyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Daw'r darlleniad bore yma o lyfr San Mathew, yr unfed bennod ar bymtheg. Yna, dywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, Os myn neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo mwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlyn i. Oherwydd pwy bynnag a fyn gadw ei fywyd, fe'i cyll. Ond pwy bynnag a gyll ei fywyd, er fy mwyn i, fe'i caiff. Pa elw y gaiff dyn os ennill yr holl fyd a fforffedu ei fywyd? Neu beth a rydd dyn yn gyfnewid am ei fywyd? Oherwydd mae mab y dyn ar ddyfod yng ngogoniant ei dad gyda'i angylion, ac yna fe dâl i bob un yn ôl ei ymddygiad. Teilwng wyt ti, ein Harglwydd a'n Duw, i dderbyn y gogoniant a'r anrhydedd a'r gallu. Oherwydd tydi a greo bob peth, a thrwy dy ewyllys a daethant i fod, ac a grëwyd hwy. Teilwng wyt ti o Grist, oherwydd ti a laddwyd, ac a brynais ddynion i fyw a gwaed. O bob llwyth ac iaith a phobl a chenedl, a gwnaethos hwy yn urdd frenhinol ac yn offeiriad i'n Duw ni. I'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen, y bo'r mawl a'r anrhydedd a'r gogoniant a'r nerth, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw, ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda th'ysbryd dithau, gweddïwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd trugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Da roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a roi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Oll alluog Dduw, a elwais dy was Dewi yn dy gariad at y bobl i fod yn oruchwyliwr ffyddlon a doeth ar dy ddirgeleddau. Yn drugarog caniatâ fod i ni, gan ddilyn purdeb a'i fuchedd a'i zel dros holl efengyl Crist, dderbyn gydag ef dy wobr nefol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd, y bwyddo gyda thi a'r Ysbryd Glân bob anrhydedd a gogoniant, byth bythoedd. Amen. Oll alluog Dduw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, D'adnabod sydd yn fywyd tragwyddol a'th wasanaeth yn wir fraint, amddiffyn i dy weision ym mhob rhyw berygl ac adfyd, fel y gallwn, gan ymddiried yn llwyr yn dy nodded di, dy wasanaethu'n ddiofn, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Nefol Dad, a'n cedwaist yn ddihangol hyd ddechrau'r dydd heddiw, amddiffyn i a'th gadarn allu, a chaniatâ na syrthiwn y dydd hwn i unrhyw bechod, na rhedeg i unrhyw berygl, ond bod ein holl weithredoedd wedi eu lliwio wrth dy lywodraeth, i wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn yn d'olwg di, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Yn nerth yr Ysbryd ac mewn undeb â Christ, gweddïwn ar y Tad. Wrth i ni gofio am ein nawddsant Dewi heddiw, am ei waith genhadol ym more oes ein cenedl, am ei waith wrth rhannu'r newyddion da am Iesu Grist trwy air a gweithred, gweddïwn dros waith yr Eglwys yng Nghymru heddiw. Gweddïwn yn arbennig dros yr Archesgob a'r Esgobion, wrth iddynt ein harwain ni trwy y cyfnod heriol hwn ym mywyd yr Eglwys a'r genedl. Hollalluog Dduw, anfonaist apostolion yn nerth dy Ysbryd Glân i wneud disgyblion o pob cenedl a'i bedyddio i'th Eglwys. Bywha'r un ysbryd yr Eglwys yng Nghymru, fel y gallwn a doethineb a zel barhau i gyhoeddi dy efengyl, nes dwyn pawb i'th oleuni eglur, ac i wir adnabyddiaeth ohonot ti a'th Fab, Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Wrth i ni anrhydeddu Dewi yn nawddsant Cymru, gweddïwn dros ein cenedl. Diolchwn am ein hetifeddiaeth gyfoethog ac am ein diwylliant byw. Diolchwn am iaith a dysg, am gerdd a chân, am angerdd a dyfalbarhad. Diolchwn am ein tirwedd a phrydferthwch ein gwlad ac am bopeth sy'n llonni'r galon. Gweddïwn dros bawb sy'n lliwio bywyd y genedl hon, dros aelodau Senedd Cymru a'r cynghorau lleol, dros aelodau o'n cyrff cyhoeddus a gwirfoddol sy'n hyrwyddo bywyd ein cenedl. Boed iddynt oll, trwy gloddio'n ddwfn i gyfoeth ein hetifeddiaeth, dwyn allan ohoni drysorau hen a newydd i ymateb i'n anghenion heddiw. Arglwydd Dduw hollalluog, a greaist holl bobloedd y ddaear i'th wasanaethu mewn rhyddid a thangnefedd. Caniatáu bobl Cymru zel dros gyfiawnder a goddefgarwch, fel y bo i ni arfer ein rhyddid yn unol â'th ewyllys di, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Diolchwn am yr amryw ddiwylliannau a chymunedau sy'n rhan o'r Cymru gyfoes. Diolchwn am y cyfleoedd a ddaw i ddysgu ac i ehangu gorwelion trwy rhannu gyda'n gilydd. Ond gwyddom hefyd am y tensiynau a'r tyndra sydd yn cuddio yn aml o dan y wyneb, am yr ofn a'r gwahanfuriau all godi mor hawdd, ac am y gwrthdaro sydd oddi mewn i'n cymunedau. Felly gweddïwn dros gytgord yn y gymdeithas. Hollalluog Dduw, a'n dysgaist ein bod yn aelodau pob un i'w gilydd. Symud oddi wrthym bob drwgdybiaeth a chwewrder, a chaniatâ fod i ni, gan geisio'r hyn sy'n gyfiawn a theg ac ymorol am anghenion pobl eraill, fyw a gweithio ynghyd mewn undod a chariad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Wrth i ni gofio am Ddewi Sant, cofiwn am y cymunedau ffydd fe'i sefydlodd, cymunedau osododd addoliad, gwaith caled a gofal am eraill yn ganolog i'w gwaith a'u cenhadaeth. Gweddïwn heddiw dros bawb sy'n gweithio i ofalu am eraill, enwedig yn ystod y pandemig hwn, y rhai sy'n helpu ac yn gofalu am yr anghenus a'r mwyaf fregus yn ein cymunedau, gan gofio digartref, y rhai sy'n teimlo'n gaeth i arferion nad oes ganddynt y cryfder ewyllys i ddianc ohonynt, dros bawb sy'n teimlo nad oes neb yn gwrando ar eu cri am gymorth. Hollalluog a thragwyddol Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef, caniatáu weddïau dy blant sy'n llefain yn eu hembydrwydd ddyfod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus rho dosturi, rho ryddhad, rho adnewyddiad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Hollalluog Dduw, sy'n galw detholedigion o bob cenedl ac yn ymlygu dy ogoniant yn ei buchedd, caniatáu ni, gan ddilyn esiampl Dewi Sant a holl saint Cymru, a nerthu trwy eu cymdeithas, fod yn ffrwythlon mewn gweithredoedd da, er mawl i'th enw, Trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Tydi sy'n anfon gweision i'r maes i daenu'r had, o par i lafur Dewi ddwyn cynnyrch yn ein gwlad. Tydi a roes i Gymru yn nawddewisol sant, o dyro eto ddau parfoi ysbryd ar dy blant. Tydi sy'n rhoi'n gofal drysor ein heniau fyw, o cadarnhad i afryd, tra bom i'w cadw'n fyw. Tydi sy'n cynnal gobaith am weled tecach ddydd, meddianna di ein calon a phrym i gadw'r ffydd. Yna dywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, Os myn neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes a'm canlyn i. Y bedwaredd adnod ar hugain o'r unfed bennod ar bymtheg o'r Efengyl yn ôl Sant Mathew. Mae bron i 1,500 o flynyddoedd yn ein gwahanu ni oddi wrth oes aur y seintiau a Dewi Sant, nawddsant Cymru. Bu farw, yn ôl traddodiad, ar y cyntaf o Fawrth yn y flwyddyn 589. Mae bron popeth a wyddom amdano yn dod o lyfr Buchedd Dewi a ysgrifennwyd gan Rhygyfarch bron i 500 o flynyddoedd ar ôl ei farw. Serch hynny, fe allwn ni fod yn weddol sicr bod hanes Rhygyfarch am fywyd Dewi yn seiliedig ar y traddodiadau llafar a drosglwyddwyd amdano o'r naill genhedlaeth i'r llall. Oherwydd y pellter sydd rhyngom ni a'r Dewi hanesyddol o gig a gwaed, pan edrychwn ni yn ôl trwy niwl hanes, mae'n hawdd, efallai'n rhy hawdd i ni, weld werthoedd a uchelgais ein hoes yn cael eu hadlewyrchu yn y ffordd y gwelwn ni Ddewi. Mae'r niwl yn ein cadw ni rhag gweld yn glir yr her y mae bywyd Dewi Sant yn ei osod i ni fel Cristionogion a'r Cymry sydd yn ei arddel yn nawddsant. Ac wrth gwrs, y mae Dewi Sant yn golygu gwahanol bethau i wahanol bobl ac ni all unrhyw un hawlio perchnogaeth ohono. Y mae Dewi Sant yn perthyn i bawb. Mae'n rhan o'n hanes a'n hunaniaeth fel yr eglwys yma yng Nghymru, ond hefyd mae'n rhan o hanes yr eglwys fyd-eang. Nid yng Nghymru'n unig y mae Dewi Sant yn cael ei gofio a'i anrhydeddu ar Fawrth y cyntaf, mae'n cael ei gofio gan yr eglwys fyd-eang. Mae Dewi Sant yn rhan o'n hanes a'n hunaniaeth cenedlaethol hefyd, Ond nid oedd bywyd Dewi yn gyfyngiedig i Gymru chwaith. Roedd yn dipyn o grwydryn yn ôl y sôn, yn teithio i Gernyw, Dyfnaint a Llydaw, ac yn ôl ambell draddodiad, fe deithiodd i Iwerddon ac i Jerusalem, a hynny i gyd i gyflawni ei waith fel offeiriad, cenhadwr ac esgob. Wrth i ni gofio hyn, ar ŵyl ein nawddsant, cawn y cyfle nid yn unig i ddathlu ac i ddiolch i Dduw am fywyd ein cenedl, ond hefyd i ddiolch am ein perthynas â gwledydd a diwylliannau eraill ac ystyried cyfraniad Cymru i wledydd y byd. Yn anad dim, gwas ffyddlon i'r Arglwydd Iesu Grist oedd Dewi Sant. Beth bynnag arall y meddyliwn ni amdano, ni ddylwn anghofio ei ffydd a'i ffyddlondeb i'w alwad i godi ei groes a chanlyn Crist. Ni allwn, ac ni ddylwn, amddifadu Dewi Sant o'i ffydd, oherwydd y mae hynny nid yn unig yn gwneud cam â'r dyn o gig a gwaed, ond mae'n gwneud cam â hanes hefyd. Yn ganolog i fywyd Dewi oedd ei ffydd, a'i fywyd o wasanaeth ffyddlon i Grist. A heddiw, wrth i ni ei gofio, da i ni ganolbwyntio ar ei ffyddlondeb i Grist, a'r esiampl y mae'n ei osod i ni wrth i ni, yn ein dydd a'n hoes geisio, fel yntau, godi croes a chanlyn Crist. Beth yw'r bywyd Cristionogol, ond bywyd sy'n gosod ein ffydd yn Iesu Grist yn sylfaen i'n bywydau ni? Beth yw'r bywyd Cristionogol, ond bywyd sy'n ceisio cymhwyso dysgeidiaeth Iesu Grist i'n byw beunyddiol ni, yn y ffordd yr ydym yn ymwneud â sefyllfaoedd a ddaw i'n rhan ac yn y ffordd yr ydym yn ymwneud ag eraill? Beth yw'r bywyd Cristionogol, ond bywyd sy'n ceisio efelychu Iesu Grist mewn gair a gweithred? Yr un yw'r bywyd Cristionogol i ni heddiw ag yr oedd i Ddewi Sant. Wrth gwrs, y mae'n ddigon hawdd i ni ddweud hyn, ond mae'n anos i'w weithredu. Un peth yw credu, un peth yw cael ffydd, ond mae galwad Iesu yn gofyn i ni godi croes. Mae'n weithred sy'n gofyn i ni weithredu trwy osod ein ffydd ar waith. Fel y dywedodd Iesu, nid oes neb yn goleuo cannwyll ac yn ei rhoi o dan lestr, ond yn hytrach ar gynhwyllbren, bydd yn rhoi goleuni i bawb sydd yn y tŷ. Petai rhywun yn rhoi cannwyll o dan lestr, bydd dau beth yn digwydd. Yn gyntaf, ni fydd modd i oleuni'r gannwyll oleuo'r ystafell a gwneud ei waith, ac yn ail, bydd fflam y gannwyll yn cael ei mogi ac yn y diwedd a'i diffodd. Mae hyn yn wir am ein ffydd ni hefyd. Efalle oherwydd swildod neu ddiffyg hyder, mae tueddiad gennym i gyd o bryd i'w gilydd i osod ein goleuni o dan lestr. Ond os cadwn ein ffydd o dan lestr, os na adawn i'n ffydd fod yn help ac yn oleuni i eraill, yna mae peryg i'n ffydd yn yr un modd leihau a diffodd yn y diwedd. Sut felly allwn ni adael i Ddewi Sant fod o gymorth i ni i fyw ein ffydd yn fwy hyderus a bod yn barotach i godi ein croes a chanlyn Crist? Wrth gwrs, yr ydym yn ffodus iawn fod ei eiriau olaf wedi dod i lawr atom trwy'r canrifoedd, geiriau syml sy'n ysbrydoliaeth ac yn gymorth i ni. Geiriau sy'n crynhoi y ffordd y gwnaeth Dewi Sant osod ei ffydd ar waith. Geiriau sy'n cael eu hailadrodd pob Gŵyl Ddewi. Byddwch lawen, cedwch eich ffydd a'ch cred, a gwnewch y pethau bychain a glywsoch ac a gwelsoch gen i fi. Yma, mewn cnewyllyn, Fe welwn yr hyn a oedd yn ganolog i weinidogaeth Dewi Sant fel gwas ffyddlon yr Arglwydd. Sylwch nad oes sôn yma am gyflawni gwyrthiau mawr, nid oes sôn yma am godi'r ddaear o dan draed pobl, nid oes sôn yma o wneud yr hyn sydd y tu hwnt i'n gallu. Na, does dim sy'n feichus nac yn frawychus yn y geiriau hyn. Yn hytrach, dyma eiriau y mae modd i bob un ohonom ni eu gweithredu, a thrwy eu gweithredu, y gallwn ni fyw ein ffydd yn fwy hyderus fel gweision Crist a bod yn gymorth ac yn oleuni i eraill. Byddwch lawen. Mae llawenydd yn un o nodweddion y ffydd Gristionogol. Nid ffydd sych dduwiol yw Cristnogaeth, ond ffydd sy'n byrlymu â llawenydd. Sail y llawenydd hwn yw'r wybodaeth sicr fod Duw yn ein caru ni â chariad anhraethol a di-derfyn, y cariad hwnnw a welwn ni yn Iesu Grist, yr un a gododd ei groes ac a fu farw ar groes er ein mwyn. Nid llawenydd arwynebol yw hwn, nid llawenydd sy'n dod o'n llwyddiannau ni ein hunain yw hwn, nid llawenydd dros dro yw hwn, na chwaith llawenydd oherwydd bod popeth yn mynd yn hwylus i ni. Mae gwahaniaeth rhwng llawenydd a hapusrwydd. Daw llawenydd o wybod fod Duw yn ein caru, a bod Duw wedi ein gwaredu, ac oherwydd y groes, ni all dim ein gwahanu ni oddi wrth ei gariad ef tuag atom ni, fel y gwelwn ni yng Nghrist Iesu. Dyma'r llawenydd, y cawn ein galw i rhannu ag eraill, y llawenydd o wybod ein bod yn blant i Dduw, a bod y rhai yr ydym yn cwrdd â nhw, gyfeillion a dieithriaid, yn yr un modd yn blant iddo ac yn wrthrychau a'i gariad. Nid yr hyn sy'n digwydd o'n hamgylch sy'n rhoi gwir lawenydd i ni, ond yr hyn sy'n digwydd yn y galon oherwydd ein perthynas â Duw yng Nghrist Iesu. Byddwch lawen. Cedwch eich ffydd a'ch cred. Nid hawdd bob tro yw cadw'n ffydd. Ar adegau, daw amgylchiadau ar ein traws sy'n profi ein ffydd i'r eithaf, sy'n gwneud i ni gwestiynu pob dim ac yn ein gadael yn teimlo'n ddiobaith. Teimlwn efallai ar adegau fod Duw yn bell iawn iawn oddi wrthym, neu cawn ein perswadio gan eraill mai ofer yw ein ffydd. Ar adegau felly, mae'n bwysig i ni ddal gafael yn yr hyn sy'n bwysig i ni, a chofio'r adegau hynny pan oedd Duw yn agos atom. Wrth i ni ddal gafael yn ein ffydd trwy'r cyfnodau anodd, trwy'r cyfnodau o galedu, trwy'r cyfnodau o deimlo ein bod yn yr anialwch, fe ddown ni i weld mai Duw sydd yn ein cadw a'n cynnal trwy'r cyfan. Ein ffydd a'n cred yw un o'r trysorau mwyaf gwerthfawr sydd gennym. Cedwch eich ffydd a'ch cred. Ac yn olaf, cawn y geiriau mwyaf adnabyddus o eiriau olaf Dewi Sant, Gwnewch y pethau bychain. Mae'n anodd gwybod yn union beth yw ystyr y geiriau hyn. Ydy'r geiriau hyn yn golygu nid oes angen i ni ymestyn ein hunain, a dim ond canolbwyntio ar wneud y pethau bychain? Neu ydy'r geiriau hyn yn gofyn i ni beidio ag anghofio gwneud y pethau bychain? Mae'n ddigon hawdd anghofio gwneud y pethau bychain yng nghanol prysurdeb bywyd. Mae hefyd peryg i feddwl bod y pethau bychain yn rhy ddibwys i dalu dalu sylw iddynt. Yma, cawn ein hatgoffa gan ein nawddsant nad oes yr un weithred o gariad, na'r un gymwynas yn rhy fach, ac wrth i ni ddechrau gyda gwneud y pethau bychain sydd o fewn ein gallu i'r rheini sydd o'n hamgylch, Efallai y byddwn yn cyflawni pethau mawr heb i ni sylweddoli. Y mae pob gweithred o gariad a phob cymwynas yn ffordd o rhannu gariad a goleuni Crist ac eraill. Felly heddiw, wrth i ni roi diolch i Dduw am Ddewi a'i nawddsant, gwas ffyddlon i'r Arglwydd Iesu Grist, boed i ni ddefnyddio ei eiriau olaf i'n helpu ni yn ein gwaith o godi ein croes a chanlyn Crist, a byw ein ffydd yn hyderus yn ein bywydau pob dydd. Yng ngeiriau ein nawddsant, byddwch lawen, cedwch eich ffydd a'ch cred, a gwnewch y pethau bychain a glywsoch ac a welsoch gennyf fi. Er mwyn ei enw. Amen. Tydi, o Dduw, a berais dy foliant ym mhob iaith, ac ym mhob gwlad a godais broffwydi at dy waith. Clyw foliant gwlad y bryniau ar dafod ac ar dant, am anfon atom ninnau golomen Dewi Sant. Trwy gam Disgleiriau blodau hyfryd yn llwybrau saint yr iôr. O luniwr glan yr aerlys a chennin aur y plant, gwna di byw dadain ddilys fel buchedd Dewi Sant. Y pethau bychain hynny a welsom ganddo ef, o dyro ras i'w dysgu, yn awr er teyrnas nef, rhag awel berglyn rhosyn, ffoed niwl bob pleidiol chwant, nes uno Cymru'n rhwymyn, brawdoliaeth Dewi Sant. Rhoes lamp y gair i arwain ein gwlad trwy'r hir nos ddu, ar weddi'r saint byd adaint dros fywyd Cymru fu. O Arglwydd Dduw ein tadau, eto'n Dduw ein plant, a chadwn Cymru ninnau yng Nghymru Dewi Sant. Dywed Rhygyfarch yn llyfr Buchedd Dewi. A hynny dydd Mawrth, y dydd cyntaf o Galan Mawrth, y cymerth Iesu Grist enaid Dewi Sant, a mawr fuddugoliaeth a llawenydd ac anrhydedd. Gwedi ei newyn a'i syched, a'i angerdd a'i lafur, a'i ddirwest, a'i gystudd, a'i flinder, a'i drallod, a'i brofedigaeth, y cymerth yr angylion a'i enaid ef, ac y dygant i'r lle y mae goleuni heb ddiwedd, a gorffwys heb lafur, a llawenydd heb dristwch. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.